Aap. S-68-ermiut ataaseq isertitsipput. Tassalu Carl Bertelsen. Maannakkut B-67-ermiut qaartunik atortut periarfissarsiorput. Gideon L. Kleist, maannakkut sinaani ilummut Nuka Peter Ottosenimut. Nuka Peter, qulaatigut siumut Peter Knudsenimut. Kisiannili arsaq iluatsinneqanngilaq. Suulut Bertelsen. Isimmita Nuka Peterimit asserneqarmat anillunilu. S-68-ermiut maannakkut sinaaninngaanniit isimmitsissapput. Maannakkut S-68-ermiut hjørnertussanngorput. Oj. Jakob Fleischer, ungasianinngaanniit. Målit inoqanngitsut, arsaq iserteriaramiuk iluatsippaa, taamaalilluni tassa unammisut naligiilerput, tamarmik ataaseraarlutik. S-68-ermiut maannakkut periarfissarsiorput, kisianni Nuka Peterip arsaq iluatsikkaa, S-68-ermiut anisisimammassuk, maannakkut B-67-ermiut hjørnerput, Nuka Peter. Jakob Fleischerimut tunniutaa, Jakob torrallallugu ingerlatsiinnaq iserteriakkani isertippaa, taamaalillunilu minutsip iluinnaani Jakob Fleischer marloraarpoq, taamaalilluni B-67 marloraartillugu. S-68 periarfissarsioraluarluni kisianni B-67-ermiut tunnuttuugaa, maannakkut Jakob Fleischer iluatsinngisaa, SAK S-68-ermiut tiguaat. Aqqa Aronsen isertitseriaraluarpoq kisiannili B-67-ermiunit asserneqarluni. Animmat. Ai. Carl Bertelsen isertitseriaraluarpoq. Målit stolpia eqquinnarlugu. Aa, ja. B-67-ermiut saassussigaluartut Carl Bertelsen tiguaa. Iserteriarpaalu ala. Målmandilli Kali Mathiassenip nallu Nuka Peter annaangajavippaa aamma. B-67. Knud Jens Lennert. Maannakkut isersimavoq. Peter Titussen aamma isersimavoq. Ai. Maannakkut periarfissarsiorpoq kisianni B-67-ermiut tiguaat, Peter Titussen maannakkut periarfissarsiorpoq. Peter Knudsen. Peter Titussen, Peter Knudsen siumut. Knud Jens Lennertimut. Utimulaaq Peter Titussen. B-67-ermiut suli arsaq tigumivaat. Peter Knudsen. Knud Jens Lennert. Peter Titussen. Periarfissarsiorpoq. Aammalumi. Ungassumik tuniorallugu Peter Titussen. Iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni B-67-ermiut pingasoraarput. S-68 suli ataaseqaqqasoq. Gideon L. Kleist, maannakkut B-67-ermiunit isersinnaavarput, aamma S-68-imi Johannes Skaarup, kiisalu aamma Nukappiaraq Zeeb. Johannes Skaarup maannakkut periarfissarsiorpoq. Sakanneqarmat. Gideon L. Kleistimit maannakkut. Imaattoq, S-68-ermiut maannakkut periarfissarsiorniarlutik frisparkertinneqarput. Minutsit 10 ataatilerpai unamminerup siulliup naammassinissaanut. Anni Mikael Filemonsen isertitseriaraluarpoq, kisiannili Gideon L. Kleistimit assersorneqarluni animmat S-68-ermiut maannakkut periarfissarsioqilerput. Peter Titussen maannakkut arsaq tiguaa, kisiannili Nukappiaraq Zeebip tigullugu Suulut Berthelsen. Johannes Skaarup. Johannes Skaarup, Nukappiaraq Zeebimut. Vilfred Thielesen, Nukappiaraq Zeeb. Nukappiaraq Zeeb. Thielesenip tunniunnerlioraa. Maannakkut Knud Jens Lennert periarfissarsiorpoq, aammalumi isertitseriaraluarpoq, kisiannili måli uniuinnarlugit. S-68-ermiuni målimitinneqalersimavoq Jørgen Brandt. Nukappiaraq Zeeb, Skaarup. Peter Knudsenip arsaq tigullugu. Inunnguaq Fleischer maannakkut. Inunnguaq Peter Titussenimut. Peter Knudsen, Peter Titussen. Jens Knud Lennert. Peter Knudsen. Aappi. Ala Peter Titussenip mål. Måleriarneq iluatsingajappaa, kisiannili målmandi annaallugu maannakkut animmat B-67-imut. Jakob Fleischer maannakkut isertinneqaqqissimavoq. Suulut Berthelsen, S-68. Periarfissarsiorpoq. Kisiannili iluatsinnagu. Aappi. Anisiinnarlugu Fjord siumut isimmitani. Abraham Tobiassen. Maannakkut isertinneqarsimavoq. Jørgen Brandt. S-68-ermiut målmanditorsuit Nuka Peter. Arsaq tiguaa. Ole Rasmussen aamma isertinneqarsimavoq B-67-imi. Nuka Peter Ottosen. Jakob Fleischer isertitseriaraluarpoq. Nuka Peter Ottosen. Gideon L. Kleist periarfissarsiorpoq Nuka Peter Ottosenimut. Nuka Peter periarfissarsiorpoq suli. Jakob Fleischerimut tunniullugu. Ala. Kisiannili animmat S-68-ermiut måliminngaanniit isertitseriartussanngorput. Iliuusissanngorput. Abraham Tobiassen. Isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsumik. B-67-ermiut maannakkut arsaq ingerlappaat, Jakob Fleischer. Siumut Ole Rasmussenimut, Ole Rasmussenip iluatsinngitsoorlugu målmandi tiguaa. Abraham Tobiassen. Iliminut tunniussaqanngitsoorluni aniinnarmat B-67-imut sinaaninngaanniit ilummut arsaq ilimminneqarpoq Nuka Peter Ottosen. Nuka Peter Ottosen aamma Suulut Møllerimit Suulut Møller. Søren Berthelsenimit arsaarneqarpoq. Kisiannili isertitseriartoq målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik arsaq tiguneqarpoq. Jakob Fleischer. Aqqa Aronsen tiguaa. Abraham Tobiassen. Inunngua. Immaqa Kiton Kleist, maannakkut isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Aap. Maannakkut B-67-ermiut iluatsinngimmassuk arsaaniinnarluni. S-68-ermiuni Pikinnguaq Berthelsen isersinnaasimavoq. Karl Berthelsen. B-67-ermiut anisimammassuk S-68-ermiut sinaaninngaanniit. Arsaq Jørgen Brandt, Pikinnguaq Berthelsen. Periarfissarsiorpoq. Jørgen Brandtip uterteriarmiuk. Aqqa Aronsenimit angumerineqarpoq. S-68-ermiut suli saassussinertik ingerlappaat. Aqqa Aronsen siumut qulaatigut. Peter Titussen aqornillugu innippaa. Aammalumi Jakob Fleischerip isertitami pingajussaat isertippaa taamaalilluni B-67-ermiut sisoraapput, S-68-ermiut ataaseraarput. Maannakkut periarfissarsiorpoq Nuka Pedersenip B-67-ermiut eqquinnarlugit animmat. Sinaaninngaanniit. B-67-ermiut aniseqqimmassuk S-68 maannakkut periarfissarsioqqilerpoq. Rasmussen tunniuteriarnerliortuuppaa taamaalilluni ilimi tunisaqarani S-68-ermiut tiguaat. Aqqa Aronsen, Nuka Pedersenip. Aqqa Aronsen, Jørgen Brandt. Pikinnguaq Berthelsen. Aqqa Aronsen. Nuka Pedersen. Jørgen Brandt. S-68-ermiut suli periarfissarsiorput. Aqqa Aronsen. Jørgen Brandt. Pikinnguaq Berthelsen. Tunniunnerliunga. B-67-ermiunit Knud Jens Lennertimit asserneqarluni B-67-ermiut arsaq tigumisimanerpaat. Peter Titussen maannakkut periarfissarsiorluni. Allattuoq Knud Jens Lennert. Peter Titussen. Siumut. Aap, ala. Søren imaluunniit Karl Berthelsen iluatsingajappaa. Kisiannili arsaanivoq taamaattumik S-68-ermiut hjørnissapput. Aqqa Aronsen. Ai, ala. Hjørne maannakkut B-67-imut, S-68-ermiunit attorneqarsimammat. Minut ataaseq 10 sekundit amigaataapput. Nammineq siulliup naammassinissaanut. Nuka Pedersenip tunuaninngaanniit. Tunuaninngaanniit Gideon L. Kleist. Isimmagu. Frispark. B-67-imut. Gideon Kleist maannakkut piareersarpoq arsamik isimmitsinissaminut. Aamma kisianni asserneqarpoq. Nuka Peterip aamma isimmikkaluarpaa kisianni aamma asserneqarluni. S-68-ermiut anisimmassuk maannakkut B-67 sinaaninngaanniit ilumut isimmitsipput. Nuka Peter 35 sekundiinnanngorpoq immikkoortup naammassinissaanut. Pikinnguaq periarfissarsioraluarpoq kisiannili B-67-ermiunit arsaq tiguneqarpoq. Aqqa Aronsenip angumeralugu S-68-ermiut arsarlutik tigumivaat. Aap, B-67-ermiut suli arsaq ingerlappaat. Nummer 10, Knud Jens Lennert periarfissarsiorpoq. Nummer 5, Peter Knudsen, isertitseriaraluarpoq kisiannili arsaq qulaatingaatsiarlugu. Måli qulaatingaatsiarlugu. Taamaalilluni aamma unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. B-67 sisamaaqqapput, S-68 ataaseqaqqasoq. Taamaalillunilu aamma taakku unamminerat immikkoortup tulliata aallartinnissaata tungaanut pauseqallarpugut. Kingussaavit. Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Aap maannakkut B-67 Sami Sotas hold 1. Nammineq immikkoortuata aappaa aallartippoq. B-67 sisamaaqqapput, S-68 ataaseqasoq. S-68-ermiut målmandertik taarsersimavaat Abraham K. Tobiassen. Målimineersimammat. S-68-ermiut maannakkut periarfissarsiorput Aqqa Aronsen. Suulut Berthelsen. Aqqa Aronsen. Jakob Fleischer. Tunniunnerleraluarlugu kisianni tigoqqippaat B-67-ermiut. Ole Rasmussen. Gideon Kleist. Peter Titussen. Qulaatigut Ole Rasmussenimut. Suulut Berthelsen. Aqqa Aronsen. Timmeriagaa Ole Rasmussenimit anisinneqarmat maannakkut målspark. S-68-imut qulaatigut. Ole Rasmussenip. Suulut Berthelsenip anisittoormagu maannakkut B-67-ermiut sinaaninngaanniit aallartitsipput. Nuka Peter Ottosen. Søren Berthelsen. Jakob Fleischer periarfissarsiorpoq. Tunummut. Aammalumi Gideon L. Kleist tunineqarnini ilutigalugu isertitseriarami målmandip atoqillakkaluarlugu arsaq iserpoq. Taamaalilluni B-67-ermiut tallimaarput, S-68-ermiut ataaseqasut. B-67 maannakkut periarfissarsiorpoq Nuka Peter Ottosenip siumut tunniussaa iluatsinngitsoorpat, iluatsinngitsoormat maannakkut S-68-ermiut måliminngaanniit naloriussipput. Pikinnguaq iluatsinngilaaraluarlugu kisianni Skaarup iluatsippaa. Maannakkut B-67-ermiut arsaq tiguaat. Nuka Peter Ottosen periarfissarsiorpoq. Nummer 5, Peter Knudsen. Knud Jens Lennert. S-68-ermiut anisissimammassuk. Jens Knud Lennert, Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter Ottosenip aamma tunniunnertartoorlugu. Nuka Bjergsip Peter Ottosenimit tigumineqarmat, S-68-ermiunut frispark, Pikinnguaq. Skaarup. Jørgen Brandt. Jørgen Brandt. Johannes Skaarupimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa animmat B-67-ermiut sinaaninngaanniit aallartitsipput. Aammalu Knud Jens Lennert. Tunniunnermi iluatsippallaarnagu animmat maannakkut S-68-ermiunut. Sinaaninngaanniit samini summitsipput aammalu iluatsinnagu Peter Titussen maannakkut periarfissarsiorpoq. Ole Rasmussen. Manna Kassler, Ole Rasmussen. Knud Jens Lennert periarfissarsiorpoq. Manna Kassler, Ole Rasmussenimut, Ole Rasmussen Karl Berthelsenimit arsaarneqarpoq. Jørgen Brandt siumut Karl Berthelsenimut. Tiakkut kisiannili Kaalip isimminaartoorlugu. Animmat kisianni Peter Titussenip anisimmagu maannakkut S-68-ermiut sinaaninngaanniit summitsipput Skaarup, Johannes Skaarup, Knud Jens Lennertimit assersorneqarluni animmat S-68-ermiut sinaaninngaanniit aallarteqqissapput aammalu taamatut Knud Jens Lennert assersuimmat anisillugulu S-68-ermiut hjørnerput. Peter Titussenip anisimmagu S-68-ermiut sinaaniit. Ilummut Skaarup. Abraham K. Tobiassen. Skaarup. Kaaliunngilaq marluliaqataajuna. Suulut Møller. Marluliissat isersimagamik Karl Berthelsenikut Suulut Berthelsenilu. Ai, Jørgen Brandtip. Iluatsinngitsoorlugu arsaq animmat. B-67-ermiut ingerlatillit aallartereerput, kisiannili iluatsinngitsooraat. Skaarup iluatsikkaluaraa. Peter Titussenimit anisinneqarpoq. Kingumut Abraham K. Tobiassen. S-68 målimiittuat, maannakkut B-67, Peter Titussen maannakkut isertitseriarpoq, aammalumi måli inoqanngitsut isertillugu. Taamaalilluni B-67 arfinileraarput. S-68 suli ataasiaqqasoq. Jørgen Brandt aallartitsisoq. Karl Berthelsen. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Marluliaqamminut Suulut Berthelsenimut. Qulaatigut Aqqa Aronsenimut tunniuteriakkani Aqqa Aronsen niaqormiinnarlugu anisimmagu målspark. Aammalu Suulut Møller, Søren Berthelsenip anisimmagu B-67-ermiut maannakkut hjørnertussanngorput. Nuka Peter. Aamma Aqqa Aronsenip anisimmagu Nuka Peter Titussen maannakkut Nuka Peter Ottosen. Akeqqani tuniinnarlugit Karl Berthelsen maannakkut saassussivoq aammalumi iserteraluarpaa kisianni iluatsinnagu suli periarfissarsiorput B-67-ermiut timerluaraat S-68-ermiut maannakkut tigoqqippaat. Aqqa Aronsen. Jørgen Brandt. S-68-ermiut iluatsinngikkaat B-67-ermiut tiguaat, Jørgen Brandt maannakkut tiguaa. Knud Jens Lennert. Peter Knudsenimut. Nuka Peter Ottosen. Knud Jens Lennert. Periarfissarsiorpoq. Aap, Jørgen Brandtimilli assersorneqarmat. Frispark Knud Jens Lennert. Peter Knudsen. Periarfissarsiorpoq. Gideon N. Kleistimut. Knud Jens Lennert maannakkut periarfissarsiorpoq aammalumi. Iserteriakkani isertippaa. Målmandip peqqinnalaarunaraluarpaa kisianni arsaq iserpoq. Taamaalilluni B-67 arfineq-marloraarpoq. S-68 ataasiartoq. B-67-ermiut maannakkut Vilfred Thielesen isertinneqarsimavoq. Tunniukkaminut aamma tunniussaqanngimmat arsaq aniinnarluni maannakkut B-67-ermiut periarfissarsiorput. Jakob Fleischer maannakkut iserpoq B-67-imi. Aammalu Mannasi Geisler aamma B-67-imi isertinneqarsimavoq. Abraham K. Tobiassen. Maannakkut arsaq suli S-68-imi tigumineqarpoq. Suulut Berthelsen. Vilfred Thielesen. Nukappiaraq Vilfred Thielesen. Suulut Berthelsen periarfissarsiorpoq utimut. Vilfred Thielesen. Thielesen. Ilaannikkut oqaluppallaalerluni. Qarlernarsisoortarami. S-68-ermiut suli periarfissarsiorput. Aqqa Aronsen. Siumut Vilfred Thielesen. Aqqa Aronsenimut Suulut Berthelsen. Vilfred Suulut Berthelsen. Nukappiaraq Siip, ala. Timajappaat kisiannili målmandi tigummagu arsaq. B-67-ermiut periarfissarsiorput, Jakob Fleischer isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut, B-67 arfineq-marlugaaqqavoq, S-68 ataasiaqqasoq. Vikinguaq Berthelsen periarfissarsiortoq Peter Titussen-imit arsaarneqarpoq. Aammalumi nukappiaraq Zeebip Peter Titussen tunuaninngaanniit tigummimmagu B-67-ermiunut frispark. Gideon Kleist periarfissarsiorpoq. Suli periarfissarsiornini ingerlappaa kisiannili målmandi tigullugu. Abraham Tobiassenip simmitaa illuatungaani illuatungaanut anisinnarpaa, målspark. Kali Mathiassen maannakkut arsamik ungarussissaaq. Peter Knudsen, Peter Titussen, Jakob Fleischer tunineqaraluarpoq, Vikinguulli siulliuffigalugu. Jørgen Brandt, Aqa Aronsen, Abraham Kold Tobiassen, siumut, kisianni målmandeqarminut tunniutiinnarlugu Kali Mathiassenimut. Siumut. Gideon L. Kleist. Peter Titussenip anisiinnarmagu. S-68-imut. Maannakkut Vikinguaq, Aqa Aronsen. Abraham K. Tobiassen, S-68-imi målmandiusoq, maannakkut arsaqataalluni aamma akulerpoq. Suulut Berthelsen isertinneqarpoq. Ai, iserteriaraa Jakob Fleischerimi asserneqarmat anillunilu S-68-imut sinaaniit. Marlulissat aamma iserteqqinneqarsimapput. Jørgen Brandt Peter Titussenimit asserneqarluni animmat S-68-imut sinaaniit. Suulut Berthelsen isertitseriaraluarpoq kisiannili B-67-ermiut assersuisuinit asserneqarluni arsaq animmat. Hjørnissapput S-68-ermiut. Karl Berthelsen. Vikinguaq Berthelsen. Kisianni tunniunnerliorlugu Peter Titussenip imaattoraa. Karl Berthelsen S-68-imi målmandinngortinneqarsimavoq kisiannili arsaqataalerluni. Jakob Fleischer periarfissarsiorpoq, ala målillu uniulaanngualaarlugit. Unammineq 2 minutsiunnaarpoq naammassinissaanut. Karl Berthelsen Vilfred Sillesenimut, Jørgen Brandt. Aap, anisoq S-68-ermiut maannakkut sinaaninngaanniit ilummut. Nuka Peter Ottosen. Ole Rasmussen isertinneqarsimavoq B-67-imi. Kisianni Jørgen Brandtimit tunuaniit tigummineqarmat frispark B-67-imut. Gideon L. Kleist, Nuka Peter Ottosen, Peter Titussen periarfissarsiorpoq. Gideon L. Kleistimut periarfissarsiorpoq, Peter Titussenimut isertillugu. Nuka Peter Ottosen, Gideon L. Kleist isertitseriarpoq aammalumi isertingajakkaluarpaa kisiannili S-68-ermiut Jørgen Brandtertaata eqqorlugu arsaq anisimmagu B-67-imut hjørne, Ole Rasmussen. Animmat 35 sekundiinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Nuka Peter Ottosen periarfissarsiorpoq. Anormigooq iserteriarpaa aammalumi målmandi annaallugu. 25 sekundiinnanngorput. Ole Rasmussen hjørnerpoq. Aamma Søren Berthelsen, Suulut Berthelsen isertitseriaraluarpoq måli inoqanngitsuni. Måli saneqqutiinnarlugit, målspark G-67-imut. Aap, unammineq naammassivoq. B-67 arfineq-marloraarput, S-68 hold et ataasiartoq. Tullinnguukkumaarput. Pulje to-mi SAK hold et aamma N-48. Aamma illit aamma aallartinnissaata tungaanut pauserallarpugut. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.